Хакасиядағы чайаачылар туразы пастағы февральда ікі марығ чарлабысты. Оларның пірсі пӱӱл ікінҷізін иртірілче, я. Аның араласчыларына хоос произведение хакас тілінең пазыларға кирек. А пӱӱл че ол ниме чарыдылча? Пӱӱл чарыдылча олғаннарға. Марығ алча хоос произведениелер ӱнетін олғаннарға пазылған. Хайди тирге, кибелістер чарыдылча, я, чоохтар, пазы сӧспектер, таптырғастар олғаннарға амғы туста чахсы полар, наа пас пирзелер. Вот, ӱнетін олғаннарға чарытчабыс пу марығда. Пу марығ че оңдайларының пасхазына тӧӧй нимес, мында авторның ады кӧзіділбинче, чарғыҷылар че кемнің тоғыстарын паалапчатханын азынада пілбинчелер, я, чоохтап пиріңер аннаңар. Я, анзының и хынығ пілдірче, я, чарлығҷылар пілбинче, кем пасхан ол тоғыстарны. Аннаңар, хайди тирге, тоғыстар килче, пісте, чайаачылар туразындағы тоғынҷылар, піс ол тоғыстарны пілбинчебіс, кем пасхан, я. Пістің хоостыра ла піс чарғыҷыларға пирібісчебіс. Чиңісчі че хаҷан адалар паза ағаа сыйых хайдағ кӧріл парған? Чиңісчілер пістің адалар 4 сентябрьда, хакас тілінің кӱніне адирбыс, я, сыйыхтар хайдағ, 50 000 салковай сыйыхха сыйлирбыс, паза араластығ пічік полар. 50 000 салковай, сағынчам, чайаачыларға, я, ам чайаачы устарға пу ахчалығ сыйых уғаа тузымнығ полар. Аннаңар сағынчам, тоғыстарын сурынчам ағылзыннар, пічіктерін пассыннар, уғаа ӧрінербіс. Мынаң пасха пастағы февральда паза пір марығ чарлал парған, литература сыйыхтарына кандидаттарны адир тоғыс пасталыбысхан. Ол хайди иділче паза пу сыйыхтарға че сығарарға кемге чарыдылча? Ол чарылча пістің пастағы числоның сығара 2 мартха теере, я, тоғыстар алар. Хайди тирге, пӧзік хоостығ произведениелернің авторлары пу марығда аралазарға чарыдылча. Че олар постары сурыныстығ пічіктерін пир полбинчалар, киректер халых пірігістер, я, паза литература алай издательствоның істенчеткен организациялар алай ба учреждениелер киректер сурыныстығ пічіктерді ағыл пирерге. Ниме андар кірче, я, иң пастағызы сурыныстығ пічік, анаң андар протоколның копиязы, паза ӱс кинде. Кинде кирек сых парарға 2016 чылдаң сығара, киндезі кирек поларға, я, паза международный стандарттың хоостыра ӱнетін номері пирілче. Вот ол киндені кирек амғы, хайди орыс тілінең ISBN адалча, ISBN кирек поларға кинде. Паза паспорттың копиязы и лицевой счеттың реквизиттері хада. Вот мындағ пакет, хайди тирге, пічік киректер ағыл пирерге чайаачылар туразынзар. Пӱӱл че литературада паза прозада пу мындағ литература сыйыхтары нинҷе-нинҷе хатап пирілер? Пирілче 2014 чылдаң сығара. Пиріл парған уже ікі номинацияда, я, проза, поэзия, 14 чайаачы ус алған оларда. Ам, вот уже 14, 15, 16 полар, я, пу килер пу чылда. А мының алнында че пу сыйыхты алған кізілерге че хатап аралазарға чарыдылча ба? Чарыдылча, че кирек ирт парарға 5 чыл. 5 чыл пазынаң чарир. Ӱр ниместе чиит автор, я, Татьяна Чепсаракова сыйыхха турысхан, чоохтап пиріңер, хайдағ ол сыйых? Ол идӧк Хакас Республиканың пазынаң стипендианттарға сыйых полча. Араласханнар, ну, чиңіс пістің Татьяна Чепсаракова, я, алған, чиит кибелісчі, таныхтирға кирек, паза пістің ол чайаачыларның «Тигір хурлығ» марығда лауреат ол полча, пістің литературный лагерьде мағат араласхан, я, уғаа ӧткен хызыҷағас, чахсы кибелістер пасча, и сағынчам, пу чиңіске ол турыстығ. И ідӧк стипендиязын ай санын алза, ідӧк чиит чайаачыға уғаа тузалығ полызығ полар амғы туста. Пу «Радуга талантов» ам на сірер чоохтадыңар, ол марығға пу ай тоозылғанҷа тоғыстар алча, я, кемге анда аралазарға чаратханҷа, нинҷе частыға читіре? Я, 26 февральға читіре піс алчабыс тоғыстарны. Анда ікі номинация, ікі возрастной категория парча, 12 частаң сығара 35 часха читіре, я, чииттерге. 12 частаң сығара 17 часха читіре олғаннарға, чиңісчілерге, хайди тирге, сыйыхтар полар. А 18 частаң сығара 35 часха читіре чииттерге, оларға сыйыхха полар, олар пістің литературный лагерьзе парчалар. Паза пӱӱл пастағызына хоос тілбестікке марығ иртіріл парды, я, чоохтап пиріңер, аннаңар нинҷе тоғыс ызылған андар? Прай чыыл парған алты тоғыс чоохтарның, прозаның хоостыра, я, паза пис тоғыс кибелістің. Пісті уғаа ӱрентірче андағ тоғыс, анҷа тоғыс чыыл парғанда. Пастағызын ла, пастағы республика синіндегі андағ марығ иртірчебіс, я. Амғы туста таңдағынаң сығара чарғыҷылар тоғын сығаралар, ол тоғыстарны хығырып, сыныхтап, кӧріп, я, хоос хайди пазылған прай анзын. И аның соонаң 3 мартта, ол телекейдегі писательлернің кӱніне, піс адирбыс чиңісчілерні. Полар ікі чиңісчі. Прозаның паза кибелістің, и оларға сыйыхха 15 000 сыйлалар. Прозаның 15 000 полар, паза поэзияның 15 000. Че пу марығда аралазар ӱчӱн че оларға хайдағ тоғыстар толдыр саларға кирек полған, хайдағ чахығ пирілген оларға? Араласчыларға ойнаң ла хайди тоғысты алып тілбестерге чаратпаабыс піс, я, а піс пиргебіс ӱнетін хоос произведениелер, я, Каркей Нербышевтің, Андрей Халаровтың паза Митхас Туранның, анда полған, хайди тирге, список, хайда чарир полған аннартың хоос произведениелерін кибелістер алып, я, тілбестерге. Алғыс ползын, Ирина Николаевна, пісер киліпче чапсых искіріглер ит пирген ӱчӱн. Анымҷохтар. Анымҷохтар.